Benz Radio 106,2 FM, Betawi punya gaye. Fanpage Benz Radio 1062 Jakarta, Twitter @BenzRadio, Pet Benz Radio 1062 FM, Instagram Benz Radio 1062 FM, App Store Benz Radio Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada. Belum juga hari Jumat, masih hari Kamis. Bukan apa-apa, Bob. Lu ngomong begitu pala gua puyeng. Ah, lu tibang dengar aja puyeng. Ya puyeng lah, On. Gua aja yang ngomong puyeng. On, pulang ya, On, ya. Udah jam 2, On. Ah, Bobby, Bobby. Makanya, Bob, punya otak yang terlalu deket. Lah maksudnya terlalu dekat bagaimana? Orang baru opennya udah mau pulang. Gua kan ngantuk. Nah, ini nih, orang susah. Kalau orang ngantuk nggak kayak nggak miskin, On. Tetep aja ngantuk. Bobby, Ah. beda urat susah sama urat kaya beda. Bedanya di mana? Lah jam segini mah orang waktunya pada melek. Gini ada pada melek. Iya. Itu berarti orang kaya itu. Lah, orang susah. Iya. Orang yang dari pada itu orang susah, On. Nah, Tahu dia ngapain? Ngapain? Nyari makan. Ya, coba itu. Kalau orang kaya, Iya. udah terlelap tidur, udah mimpi, Asik. Wah, bahasanya terlelap. udah mimpi indah, Terlelap itu di dalam air. Lelap. Iya, kalau orang kaya nih, gini hari udah mimpi, Mimpi indah. Udah mimpi di kepulauan Karibia. Ah. Orang susah masih ngorek-ngorek aja makanan orang. Bobby makanya ngerasain susah, Bob, yang ngerasain senang. Maksudnya? Lu pernah ngerasain kaya. Orang kaya belum tentu ngimpi indah. Orang kaya belum tentu ngimpi indah. Siapa bilang? Lah sering, oh nih. Ya, Bobby. Nah. Makanya lu pernah jadi orang kaya. Gua aja sering. Lu jadi orang kaya? Pernah gua. Lu ngimpi indah gitu. Orang kaya itu justru nggak pernah bisa mimpi, Bob. Orang kaya nggak pernah ngimpi, kok bisa? Sebab dia ini susah tidurnya udah susah, Bob. Orang- Mikirin badannya takut kerampokan. Oh, iya ya. Takut mobilnya kerampokan. Benar. Tanya orang kaya mana bisa dia nyenyak tidur, makanya dia nyewa security, nyewa satpam, nyewa hansip. Oh, buktinya di depan rumah ada security bahwa dia itu ketakutan. Nah, Iya ya. lu lebih enak orang susah apa orang kaya? Lah gua Ah. lah jadi orang kaya, oh. Orang kaya lu kagak bisa tidur, Bobby. Lu pada was-was, takut maling datang, ditembak, jeder mati. Oh, iya ya. Lah kalau orang susah mah tidur pules. Lu mau susah apa lu mau kaya? Ah, gua orang-orang miskin enak kan, enak tidur, oh. Lu miskin? Miskin Lah gua enak. jadi orang kaya. Lah orang kaya mah kagak enak tidur, oh. Ya, biarin, gua yang bisa tidur, yang gua kaya. Ya, coba itu. Jangan bisa tidur gua. Katanya orang kaya nggak enak, gua susah tidur. Gua orang miskin, masa gua salah lagi? Lah biarin gua bisa tidur, tenang gua mah. Kenapa? Security gua ada, gua nyewa 10 biji, 10 orang. Iya ya. Iya kan? Gua nyewa itu tuh apa namanya kambing buat jajarin depan rumah gua. Nggak buat apaan? Itu jaga rumah. Jaga rumah? Ah. Anjing, ngapa jadi kambing? Kalau anjing mau restoran, Bob, kalau kita mah kambing Oh, aja. kambing ya? Iya. Kalau gua mah kaya, gua nggak ada depan, bukan kambing gua mau mana? Apaan? Capung gua iket. Gua tahu lu pernah naruh capung. Nggak, nggak. Biar malingnya nggak ngompol kan. Ya, coba itu. Gua orang kaya nggak bisa, orang miskin gua juga nggak bisa. Gua, Ah. gua nggak mau kaya nggak miskin doang, nah. Oh jadi tengah-tengah aja. Gua jadi orang gila aja, On. Kenapa, Bang? Sebenarnya Bob, Nah. orang hidup itu pengennya satu, hidup bahagia udah. Hidup bahagia, ah belum tentu, On, bahagia. Serba, Ah, ah, mintanya jangan kaya, tapi mintanya cukup. Minta cukup, maksudnya? Ini kadang-kadang apa namanya pemikiran orang tuh salah sebenarnya. Gua mau minta kaya salah, minta cukup udah. Lah kalau udah kaya kan enak, kalau segalanya bisa kita beli. Bobby, Ah. namanya doa, kita minta doa nih, Ah, berdoa. iya, iya. Mintanya cukup aja, jangan minta kaya. Cukup maksudnya bagaimana? Soalnya yang maha kaya itu cuma Allah. Bener bener emang. Nah, kita minta kaya, kaya itu cuma Allah doang Oh, punya. jadi kita selalu cukup. Kita cukup aja. Misal kita pengen makan, Cukup, cukup. Oh iya ya, pengen makan daging, cukup, oh, iya pengen punya mobil, cukup. Lah, enak ya. Nah cukup kan bisa ngawarin semua. Gue cukup aja dong kalau gitu mah. Ah, lu nggak cukup mah kurang. Kurang apanya? Lu pakai ditanya. Pakai nanya kurang apa? Lu malah ke sono sih ngomongnya. Ini gara-gara apaan ini di mulut gua nggak enak nih, On. Ah, Ada bawang. oh. Berarti dia tahu Bang Iwan. Kenapa? Mulut tuh ada setannya. Mana bawang ada setannya? Setan kan takut sama bawang kan? Setan takut sama bawang, setan takut sama Al-Fatihah. Setan takut sama bawang. Gua rasa Bobby harus pulang ngaji nih. Lah ya itu hari Jumat tuh banyak orang agama Islam, terutama Ah, orang pada ngaji. Orang Betawi itu kalau Jumat pada ngaji yasinan. Iya. Lu mah kagak yasinan. Bobby, masa yakin kita mau teriak-teriak? Oh, gua bisa yasinan, gua ya nggak begitu. Gua mau orangnya. Tawadu. Tawadu gimana? Kalau gua mah orangnya religion. Gua mah kalau subuh aja. Gua udah di masjid gua mah. Oh gitu. Iya. Subuh. Subuh di masjid. Terus zohor gua di masjid lagi. Ntar asar gua di masjid lagi. Beda gua mah. Lu sholat. Ya kalau subuh, gua jagain sendal. Zuhur. Zuhur. Ya gua biasa lah. Ngapain? Iya jaga marbot lah biasa. Marbot. Kalau asar? Ya asar biasa gua. Ngapain? Dagangin kue. Lu sholatnya kapan, Bob? Nah yang penting gua di masjid. Jadi lu sholat cuma dagang doang. Nah sambil dagang doang. Berhenti jadi anak laki lo. Lah jujur jadi anak laki, mana ada orang suruh berhenti. Nah, Jadi anak laki berhenti. Orang mah kalau berhenti misalnya nih, gua motor, ada tulisan lampu merah. Berhenti, lah jadi anak laki berhenti begitu ceritanya. Tapi banyak sekarang, Bob, yang berhenti jadi anak laki. Ah ya kagak mungkin. Banyak. Bagaimana maksudnya? Udah gak tahu anak laki, kodratnya laki-laki, namanya laki-laki, lu sok kayak dicewek-cewekin. Oh, itu namanya berhenti jadi anak laki. Itu berhenti jadi anak laki tuh. Oh, pindah status. Nah, Iya. dia pengen dianggap dirinya itu anu alay. Anak alay begitu. Iya alay. Ah, enggak asik anak ngomong itu mah. Enggak enak dibuat begaul, gua takut. Emang apa? Takut tularan. Gua aja udah. Gua aja udah. Udah apa, kalau ngomongin gitu mah kita nggak habis-habisnya. Emang. Ya kan? Terus? Ini acara ngeronda ini spesial banget malam. Ini malam ini kan malam di bulan terakhir ya? Bulan terakhir. Oh ya, berarti September akan berakhir, Om. Ah, September akan berakhir. Ada lagunya, Cik? Ah, gua gimana sok tahu lu? Kalau lu bilang ada lagunya, lu kalah main malam Sabtu. Tahu-tahu dikit nyanyi nyanyi ya. Iya. Kayak Saipul Jamil. Coba itu. Saipul Jamil suaranya enak nggak, Om? Enak. Kalau yang malam Sabtu? Kagak. Lu kalau ngomong lu. Lah, buktinya jingle gue dipakai. Itu mah kreatif sentimen aja kali. Ah, enggak, dia tahu suara mana yang kualitas bagus mah enggak, Bob. Lu jadi ngomong sama suara kita? Mumpung dia dengerin. Enggak, kali nggak dengerin. Oh, dia nggak dengerin ya? Ya belum SMS. Oh gitu. Dia pasti dengerin, Bob. Ya pasti lah, orang acara kita penyiar penyiar lain udah dengerin. Ngomongin siapa nih? Ngomongin siapa nih? Iya. Udah catatan. Ini Bobby mau ngomongin siapa ini? Iya, Gua dia. catatan dia. Ya, emang. Malam Jumat ini mau ngomongin si Anu, Ini si kan, Anu. ini kan udah hari nih. Ah. Kalau acara-acara lain ngomongin kita nggak sih, On? Hari? Enggak. Kagak ya? Enggak. Berarti Takut yang ya? bocor kita doang. Ah, Oh, takut. takut soalnya ngomongin dua kita tujuh.